Ég á að mynda í kvöld. Hjá mér? Já. Já, ég er að reyna að taka svona yfirlitsmyndir þetta. Já. Ég ætla að reyna að mynda í kvöld. Það lítið vel út. Er ekki? Samt á maður að... Nei, mér langar ekki. Ég vil eiginlega bara pínu lítið. Ég eiginlega bara voðalega lítið fyrir sirkju. Á ég að segja svolítið, ég geti bara fengið loss. Á hverju sitið ekki saman? Á hverju færu og kjörur ekki nægt? Yeah.
heldur þú fengið bingo á undan? Pabbi, prófur ekki þetta, það laust hérna. Nei, já, það var það. Hvað maður gera það? Sjoppan verður lokuð á meðan bingóinu stendur. Við munum byrja að spila björöðs. Góða skemmtun. Sjoppan opnar aftur eftir hlé. Í hlénu, í hlénu. Fyrsta vinning er bóð. Það er dónaskapur. Nú spurðum við enn röðs. Enn. Yeah.
67. Thank you.
Nei, ég ætla að fara aðeins. Heyrðu, þá ætla ég bara aðeins ná... Oh shit! Þetta bingó! N32
N37 N37 D58 Gunnar 58 N40 D55 N43